Lubuk Madung Sambas, 210 km di utara Pontianak. Hulu Sungai Tebrau terkenal sebagai lokasi kerajaan Islam Sambas. Ia menyaksikan penemuan makam Diraja Brunei yang mengukuhkan kaitan dua Kesultanan Melayu Islam di Pulau Borneo. Kebun getah yang tidak terurus ini laluan masuk lokasi makam yang dikesan oleh kumpulan ekspedisi Masyarakat Sejarawan Indonesia Kalimantan Barat pada Desember 1998. Pada sekitar pertengahan kurun ke-17, kerajaan Islam yang diasaskan oleh Sultan Muhammad Safiuddin I bertapak di Lubuk Madung selama 37 tahun sebelum berpindah ke Muara Ulakan. Makam Pangeran Muda Alam Putra Mahkota Brunei ditemui oleh sejarawan Kalimantan Barat Haji Mawardi Rivai pada Desember 1998 di Lubuk Madung. Ia turut membawa kepada penemuan 8 lagi makam kerajaan itu di kawasan yang sama. Ini perempuan lah ada tulisannya, Raden Fatimah sama Raden Sejana. Pangeran Muda Alam ialah putra mahkota kerajaan Brunei. Ayahandanya, Sultan Muhammad Ali, ialah Sultan Brunei ke-12. Jadi semasa kerajaan Sambas berada di Lubuk Madung ini, jadi istananya pun semuanya di sini. Sini. Nah, semuanya ini bekas kerajaan semua. Jadi orang Islam yang pertama, Ustaz yang ini dia, Pangeran Muda Alam. Ini orang Islam pertama. Menurut Pak Mawardi, batu berbentuk lonjong setinggi 25 cm ini dipercayai nisan Pangeran Muda Alam yang berusia lebih 300 tahun. Diceritakan bahawa putra mahkota Brunei membawa diri ke Sambas akibat perselisihan keluarga. Baginda dipercayai bermukim di Lubuk Madung sekitar tahun 1660-an setelah mendapat perlindungan daripada Sultan Muhammad Safiuddin yang juga saudara sepupunya. Turut ditemui 8 makam tua dipercayai bersemadinya Pangeran Serail, isterinya Raden Fatimah binti Sultan Akamuddin II serta kerabat Brunei lain. Bagaimanapun, penemuan sejarawan Kalimantan Barat terpaksa dikaji semula. Ini ada pagar ni. Kayu belian yang hampir reput ditemui 15 meter dari makam yang didakwa milik Pangeran Muda Alam. Masya Allah. Bagaimana Pak Bujang? Kita tidak nampak oleh kita dulu nih. Oh, ya. Dia boleh. Ya. Ini dah kubur lama. Masya Allah. Boleh jebak coba. Semua lagi dalam. Ya. Ni, Bapak tengok tak? Cuba Bapak tengok. Bapak tengok pokok ni, kayu ni ditebuh dalam lengkungan kayu pagar ni. Masya Allah. Tapi pokok ni dah mati. Nampak tak? Dia kawasan ni. Pokok ni saya pun dah mati. Jadi dia dilengkungi oleh tu dan dah kubur tinggal lama lah. Ya. Banyak ni kan. Hanya bagaimana perseginya Pak? Sampai berapa panjang? Ini lain ni. Ini lain. Ini kat segi. Ya. Satu blok tu. Atau 2,5 meter ada persegi? Tak? Keadaan makam ini berbeza. Ia berpagar di sekelilingnya. Kawasannya lebih luas dan mempunyai papan pembahagi. Lokasinya yang agak berjauhan dengan kubur lain menguatkan lagi pendapat tentang kesahihan penemuan baru ini. Sejarawan Kalimantan Barat, Haji Mawardi Rivai, menerima andaian makam yang baru ditemui ini milik Pangeran Muda Alam. Saya yakin tu Ustaz. Bekas kerajaan Sambas lama. Jadi memang banyak hazanah. Cuma kita belum menemukan. Dan untuk datang sini tidak semudah itu. Kalau nak tergerak hati, tidak akan datang sini. Orang Sambas banyak ini belum tahu sini. Karena dia yang lebih dimuliakan,
dengan adanya Akibat memberi suaka politik kepada Pangeran Muda Alam, hubungan Brunei dan Sambas menjadi tegang, manakala takhta Brunei pula dirampas oleh Pangeran Bendahara Abdul Haqqul Mubin setelah ayahanda Pangeran Muda Alam, Sultan Muhammad Ali dibunuh. Saya sungguh berbahagia dan gembira pada hari ini karena penemuan yang kita temukan pada hari ini ternyata saya lebih tertarik dan kemungkinan dugaan Pangeran Muda Alam itu bukan yang di sana, tapi diperkirakan inilah Pangeran Muda Alam karena dia lebih dimuliakan dengan adanya Sidi Ustaz katakan ada pagar-pagar, dan yang kedua memang satu-satunya raja yang pertama kali wafat dan Muslim Pangeran Muda Alam. Memang hal seperti ini saya rasa paling tepat untuk jejak Rasul ini. Nah, kami Sambas jangankan makam-makam tua yang datang dari Brunei ataupun dari kerabat di Raja Sambas ya, menemukan hari jadi negeri Sambas pun belum dapat hari apa, hari bulan tahun berapa. Kami hanya mendapatkan data pada 1040 Hijriah. Nah, itu. Jadi apakah apa yang Bapak lakukan dengan penemuan baru ini hari ini? Tadi sudah ada berita dari Brunei, sangat senang dengan berita ini dan mereka mengatakan memang betul Pangeran Muda Alam itu hilang gaib dari Brunei, dipikirkan laginya ke Sambas. Jadi kalau itu ditemukan, itu pasti betul. Juga kami masih menunggu petunjuk dari pihak Brunei karena Brunei berjanji akan datang bahwa akan dibuat satu semacam kerjasama dengan pihak Indonesia, dalam ini Dinas Pariwisata Bapak Dr. Andes Herzi Hamidi yang juga Ketua Masyarakat Sejarawan Indonesia Cabang Kalimantan Barat. Apabila sudah ada kesepakatan, ini akan dibina, makam ini akan dibina insya Allah. Kita memperkirakan di sana mungkin sungai, ada jalan khas dari sana, tidak perlu kita lewat sana lagi. IP3 saya akui, saya tidak klaim, penemuan ini betul hak. Kami angkat tangan, betul setuju ya, tidak akan mengatakan kami yang dapat. Untuk yang baru ini Ustadz alias bin Abdullah dari TV3. Allahumma warhamhum wa'abihi wa'fu anhum. Penemuan terbaru ini diraihkan dengan surah Al-Fatihah dan iringan doa buat penghuni makam misteri. Wa abil hudar min darihim wa ahlan min ahlihim wa zawjan min zawjihim wa qihim min fitnatil qabrihim wa azabannar. Masa tidak pernah menunggu sesiapa. Ia tetap berlalu tanpa mengira suasana. Hanya sejarah yang menandai masa menentukan sama ada ia berarti atau sia-sia. Terkenal dengan kehandalan dan keberanian mereka menjelajah Kepulauan Nusantara, para pelaut Sambas menyumbang kepada kemakmuran negeri ini. Mimbar ini dikatakan berasal dari Palembang, Sumatera Selatan, sumbangan pelaut dan pedagang Sambas yang banyak berbakti kepada negeri ini. 8 tiang masjid, simbol ia dibina oleh Sultan ke-8 dari silsilah Kesultanan Sambas, Sultan Muhammad Safiuddin II pada Oktober 1885. Ke-8 tiang ini hari ini dalam keadaan sengit daripada kedudukan asal. Sebagian bahan binaan masjid ini diambil daripada keraton nendanya Sultan Umar Akamuddin III yang dirobohkan. Dinobatkan sebagai Sultan Sambas pada 6 Ogos 1866, Sultan Muhammad Safiuddin II memastikan syariat Islam dilaksanakan dalam pentadbirannya serta membanteras buta huruf di kalangan rakyat selama 56 tahun penguasaannya. Terletak di persimpangan Sungai Sambas Kecil, Sungai Subah dan Sungai Tebrau, kehadiran Masjid Agung Sultan Muhammad Safiuddin memberi erti yang besar kepada sejarah pengukuhan Islam di Sambas. Bumbung bertingkat 3 melambangkan iman, Islam dan ihsan. Falsafah dalam pembinaan sebuah masjid di kalangan masyarakat Islam bukan hanya sebagai memenuhi keperluan ibadah semata-mata.
Lebih luas daripada itu, ia berfungsi sebagai pusat dakwah dan pengembangan ilmu pengetahuan di samping menyatukan umat Islam setempat. Wakaf seorang sultan yang beriman kepada rakyat Sambas ini tidak akan lupus di mamah usia begitu sahaja. Bersempena sambutan pemindahan ibu kota Kabupaten Sambas dari Singkawang ke Sambas, dataran Masjid Agong Sultan Muhammad Safiuddin menjadi tumpuan penduduk Sambas. Gerai-gerai pameran didirikan sebagai meraihkan perpindahan itu. Bagai sebuah karya seni klasik yang kaya dengan komposisi warna dan corak, kain tenun tradisi Sambas yang biasa disebut sebagai kain lunggi antara kebanggaan masyarakat di sini yang terus bertahan. Kononnya suatu masa dahulu, Sultan Brunei telah menghadiahkan sebuah alat tenunan kepada Sultan Sambas. Sejak itulah, usaha penenunan menjadi mata pencarian kepada sebahagian besar rakyat Sambas. Kira-kira 100 meter dari Masjid Agong Sultan Muhammad Safiuddin tersergam kediaman rasmi Sultan Sambas. Baginda menduduki takhta kerajaan Sambas pada 1866 semasa berusia 26 tahun dan mangkat pada usia 81 tahun. Sultan Muhammad Safiuddin II dianggap penduduk Sambas sebagai negarawan dan mubaligh. Tampuk kerajaan diwarisi oleh putera dan cucunda kedua orang isteri baginda. Selama 78 tahun selepas kemangkatan baginda, keturunan Sultan Sambas itu terus berkesinambungan. Hari ini begitu membahagiakan buat Endang Sri Muningsih, 29 tahun. Kelahiran anak keduanya diraihkan di Istana Al-Wathiqu Billah bersama saudara mara yang datang berziarah. Lelaki ini Sultan Sambas ke-17. Raden Winata Kesuma, 33 tahun juga, dikenali dengan panggilan Raden Wenpi. Sultan terdahulu banyak meninggalkan pusaka buatnya termasuk istana yang didiaminya ini. Namun tiada yang lebih dihargainya daripada catatan sejarah Sambas. Inilah istana Sultan Sulaiman pada masa ia berkerajaan di Ribaugan. Buku sejarah dalam bahasa Melayu dengan tulisan Jawi yang sudah lusuh dimakan zaman ini merakamkan sejarah Kesultanan Sambas yang gemilang suatu masa dahulu. Tercatat di dalamnya peristiwa-peristiwa penting sepanjang kerajaan Sambas berkuasa serta beberapa lakaran. Ada yang berani, itu sudah tiada lagi. Jadi dia mengusahakan. Haji Mawardi Rifai yang banyak membuat kajian tentang sejarah Kalimantan Barat, khususnya di Sambas, turut menghargai catatan itu sebagai dokumen sejarah Sambas. Jadi pada tahun 1040 Hijriah, berarti di Lubuk Madung lah nih. Silsilah Kesultanan Islam Sambas tidak mungkin dapat dipisahkan dengan sejarah Kesultanan Brunei. Bermula dengan kedatangan Raja Tengah, putera Sultan Brunei Sultan Abdul Jalil Akbar ke Tanjung Pura, penubuhan kerajaan Islam Sambas oleh Raden Sulaiman, putera Raja Tengah, hinggalah 10 orang sultan berikutnya selama 3 kurun, Sambas membentuk identiti tersendiri. Hari ini, Raden Wenpi bahagia bersama 2 anak dan istrinya. Dialah raja dalam rumah tangga, biarpun istananya tidak bertahta. Tidak bisa saya membandingkan sekarang dan masa lalu. Kejayaan sekarang, ya zaman dulu ya dulu, yang sekarang. Jadi lain, jadi harus ada pemisahnya. Raja Melayu khususnya di Sambas ini ada pepatah, aur bergantung dengan tebing, tebing bergantung dengan aur. Mereka pasrah dengan apa yang ditakdirkan Tuhan. Biarpun telah lama berlalu zaman kemegahan istana, Raden Wenpi sentiasa mengingati sejarah silam dan menghargai warisan lampau.
generasi terakhir. Minimal itu usaha saya mempertahankan Islam. Raden Sulaiman, Sultan Muhammad Safiuddin I, mengasaskan Kesultanan Melayu Islam Sambas sekitar pertengahan kurun ke-17. Di sebelahnya ialah makam permaisuri yang berjaya diislamkannya, Puteri Mas Ayu Bongsu, Puteri Ratu Sepudak yang memerintah Kerajaan Tanjung Pura. Sebagai ulama, Imam Maharaja Muhammad Basyuni Imran bekerjasama dengan istana seiring dengan inspirasi Sultan yang mahu mendaulatkan Islam dalam kerajaannya hingga Sambas terkenal dengan panggilan Serambi Mekah. Pondok pesantren Muhammad Basyuni Imran ini diasaskan pada 1979 di Sambas bagi mengingati ulama itu. Sultan dan ulama Sambas tidak meninggalkan kemewahan dan kemajuan material kepada rakyatnya. Namun generasi hari ini pasrah dengan kesederhanaan yang ada. Mereka bersyukur dengan tinggalan paling berharga Sultan dan ulama terdahulu, Islam. Tanpa Islam, pastinya tiada laungan azan yang berkumandang di wilayah bertuah ini. Biarpun zaman kegemilangan telah lama berlalu, ia menjadi sejarah yang dibanggakan di bumi Sambas selama-lamanya. Masa tidak pernah berhenti dan menanti. Ia pergi dengan meninggalkan kisah dan sejarah, terpulang kepada manusia untuk menghargai atau menepikannya. Masa silam untuk dikenang, dilupakan atau dibuat pengajaran. Setiap generasi di setiap zaman mempunyai peluang dan pilihan untuk mewarnakan sejarah sendiri sebagai kebanggaan, warisan dan kenangan di masa mendatang. Generasi hari ini perlu menilai peninggalan generasi terdahulu kerana hari ini juga akan dinilai pula oleh generasi masa depan. Sejarah silam bukan hanya untuk didendang dan disyairkan. Ia menuntut pengertian yang menggerakkan perubahan. Tepi pantai, mengempas tepi pantai, angin